سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد نبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا عباد الله، أقرأ عليكم السلام الله أو أحييكم بتحية الإسلامية، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mala salama mazolo so kiwro kubangado ede kunyonere ede albarka bitalamurozi asalatu andibilan woro de disrisi sor ke ko nar fayoro bele basina sinje arzuma dede rudu bayay fenmu ruduna ede wananwa enabla baya zulka adable ede wananwa obisi de ngate de tasse de tozi da masinjena benga beside de ala de po de farande ina kidi woro daga ngatna amana nina do soke dana do zole de solo zamo nera dada ya nare swas naburu dar nga dani amma don dos damage burozige wazu de yidege tozre ki wuro kubonga do se doke andim sallallahu alaihi wasallam de lanna wado se fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina tozi kama tozra wa vozi dizra nana da kera arme gabu vozi wumba be dizna wa gali nana ga wagone matisi fazakir innama anta muzakkir lasta alayhi bimusaytir tozuwe matwe wumba banyi ga bozono na tozuwe nyonyege tozruge nyadimrage tozre ay nyedege matre nyeve na duni borozi en la nar talasi nyode matige wa galina na wagone matise fa kullu haqqun min rabbika faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur mate situ vonu wale nya do joge awu no zolena idizi e pola na temre aweni budomo ya bi moy dona ikizi aya tasinne amada denga deze dadan jana da mambusu ama aya kinna suratul kaf daga ko e suru ko woni kiwro ko bonga do ofuzi iteleda e damati ala de pawna dedi tinda na bondo ndasi bodosa aluga do alu fay do fay abuge alu wa donda do wona wezune kiyili du jahiliya de sati tinda bada muzna alu de tom baka arwana yuko ga sepo ala bide sate wongo ga budo kama zamodu kena ko arziki do jahiliya de sate adinu wagono wana
nga dinu o nyoze ke bar ki chete ke kanara ala ko ke se de ke cheze no naza ayuko nga dana se de satna weni wana ala budona ele dar zitwangele kubagana kama so wan vai lo rodo do e de lo rondo do da ga bisi de zamani kina singina karaki tere wo goni da ya karaki tere na kijan kinable yahudu tere na nasara tere ngede gili dadi ngede yas kazongi dukuti di yeli de adini de yas kazongi di budi sali yahudi tere na nasara tere yahudu wade yasi na nasara wade yasi yahudu wade chore na nasara wade chore nge ke bisida fitina ke bisida biti ke bisida asara to kelegada negada ai asido dozo dama de ketla sgasdala awuni bi moyna ko awuni bi moyna e chole kama en boda dam matti dan jadi bidis da bo chol da ya bidis da kale te danada da de wonti tina da na ga de matti matre ga dana sodo lota mi matti ya mi da matti kale de sosi ko bosa da kama ura we son bosi wumba wa duwa matrana na i bosi wumba we yele ba matna wana tayib ala de ton ki uro kubonga do wa wole dana e sonyi na wumbi de gena nga wala na da abaluga wadalam era yele buloble ama walalo etasna abalu yuwem bisi bifezi wimbri wanjalazna iza wavulazna wimbri na baka buyuzi ballam ibada buyuwem bisi bamana be de zuriyana kubro ne mamle nge ki uro kubonga do wala balo te walalo inga wadu loro da baloro ala na bala nga wadu telasi aluna abalo bochona bede chowra si dilal bakana dilega wadu dable no wale abgala ke no wale abalu ke kudum balira no duso uru ojolo ta abalo wa besuru anibu amati dili se or kodum de chowre ke shitan de chowre dili amati se rano wale shitan de chowre ge amo ko no dus ngonde albaraka wanemu mede ustaz nani as professeur na wabozu matol na ter wabozu masri urozige esota la malaika te vuku kudumudo uroze nge esota la malaika te vuku kudumudo nge te vikin na telega be bazna halu pobde malaika wane beranya na te vikin na zini dosu ne bere de bide na bule kiurosi yazidu fi halik ma yasha engeni wala wana wozuru mbizolena bede darza bangorona namle ngemede ustaz we virmase or dokke na lokodum be kawam bezi dok nowele ege tifi kukudumo domle edam bezi koro bidam nai
ase wo yute buku silenge tase na bebazi na bebazi losi na beze koro borozige so hakimu wenu wallan didina we veda sisi dekpo Allah fankihu ma taba lakum minan nisa na wo bidani kede worna no wale no dozu no naza wo bi sowru kubani wadu danam orweni dokena ala no wala na ede darza wa gilu weni dokena kuduna weni dokena no dozu na ede darza wa gilu weni dokena no wala na weni dokena no nazana ede darza wa gilu weni edokena no dozu na belage sowru kwano wala baka arziki fadana belege kobre elola kare bem minna ala no walado ibusulo iranna buru nakidim ya rokena la no duzuna ibusulo iramse di jema mugobu konye vena lobelana azio wonye jo lema bo wanagam ama irange bedan dale ifubo solo alana walado belema bofumo rasiri elele ifu warasiri ifubo solo alana odozo do ifubo solo alana nazado kiyelena begetela sege dene anyam bizengbo alana wala ganyo doke na kodum kada nyala nyaja azaba pikachu masongo boznya kamanda sai fa ama binimatu rabbika fahadis anyam bezin dokino dozo ngano wala ganyo dokena kyuma songo bozi anyam bezin dokino naza nganyo dokena no dozo bongo bozinya ngiti roze esa vanya no naza de yuko be kasele dena nyale tuta damo doko sosese eso de lamdana ala wodono yo ala wodono bakla bala bangana ala funa nar na bana balo kodum ala funa nar na bana balo kodum to ablege daze sese de tende ko alo kodum to ala fu kineni inga bala subala ala fukina subaka kadlana inga nige kala sukala ngado na yuko yedin islam wa vadarza woni wana la no walana isur darza woni wana no duzuna usur darza woni wana no nazana mo zolma gabs mamatna mungu biya Allah monozona mamatna wesese esode tonge bige bedeke irade lumaze ya bede asisi kiuro wa matda se arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allah ba'dukum ala ba'd eso wa gbaz ala abala de dun ala rose e mun so we jel abala kubole ala ro eso wa gamat blena ba ngini ga lunya zinge nyo do nyo wena ngini ndongone nzulu abalo wo muduko e kazulunya na salinya kona ide no ndongbo alo mbona njade dana ndongbo abalo mbona njade dana abalo angalize kunyo njade dana e kona nya ide bakablege sowazi yasina krwe dogo na min lanki
semangati mi soro amin zeso min lan kamna na tiri be kami de zesise ameze gaba dumi bulan da bosu to wanne ya sakin ela suru yelki kenable abalu gbo alo gese tasaluna na kalenjowa ya lomo siwegemendi medeji tanaboro bede kedi genyogo ne adi na jiwe njabe mededita na mnyongo na narasim dasnama yele tanji na ne nana mongo na nare wegewendi diga wogone ya ibada langa wogone diga wogone ya wogone si mazuriyage keledo kumona ene so de ndar daga matu dona wora de vese de matu dru de vese de mate amaden denna don go me de tana so se elada serious da mate na dia so de malaika was balada serious da mate na di feri so nye bu musana enyi bu musa enyi se da mate amade veri ni se elada serious da mate ala no wala de toke be de ke kurzini ke ge ibada ge be ka ke ge soti ge ke tili do ke de ke bi mo alo cho wi ngala ge nyewi se se ma walo se tasa alo oh an walo se tasa alo alisige nganye jo nyewi nyasi swidi tinye wi bilana esalla nyalale eso de ngatra ganyenyo zo lem bede ngonye de zulum vedna ki wuro wa matna bede ken walu jo eso matna se fanki huma taba lakum min nisa masna waslasa wa ruba yede widi tim banye wi ngene te vena nyale hayri asibo kwa lo batasnanya na yuali hayri nonye dege zulu so se so mega den baw mai sanar kerne weni sin kontas na mana iso ikala de fitina ikala mana dawalo de fitina eso ella weni danai se dini damade se du damade al khairna wonare se po alo gowe viri e delo se smombo alo selene galusu dallam dalla ya urose sai momo goto chono yodono modon jono yodono mongo wojor kige merki sumonjona nga balu se bla se able mosumo bo alu selani ma vanya ne ba bongo jo walbe babo walbe na tele tronai mbambo mbozi se bigebe de sozi bopo alu batasnawe bigebe de sozi awe virnyas anyo woni pernya benende bide awe virnyas bide sozi mlabo gbalo batas nanya dallam nya zinya nya de choro tallam virnya benende mama go alo to kabde ke bir ge smala ku judoni so de maradin de maragabige kena ble damati se so ala lana ela balana bawuna delo bawuna walo anya yesen bo nar delo bede ken delo bede kenye deni ina timbondo se so yele rosa na vundana nya ban la sara ku bombonge kelege kidi woro da damati se ni nuwa bazi ne dali hiruwa ni nuwa ne na zana salana na tunuwa na zala sara
nyala sar baka brne so wa wolda brne qur'an we virda qur'an wa de ba weni na weni won gbawna ba weni na lilli wan so blana kana ble sawru konwa mata surat al nur da kede aya akuna ludrose se al habisat lil habisina wal habisuna lil habisat wa tayyibatu litayyibina wa tayyibuna litayyibat ndana sowa gadarna habisatu abanna alamle belebo joba dama habisina wabana abalamle habisuna wabana abalamle belebo joba dama habisatu wabana alamle kategori da kremleo belebo ngbo kudama nabla beleba zare kudama nabla belebo njo kudama jo nabla beselenge watayibatu litayibina watayibuna litayibat to tayibatu wabana ala iman dina iso zira bala hije soroze bala hije bojo tamo na iso de rahama bojo tamo se iso urukwani konkonyuzi nawe ala kazamba kadamba bedena na Maryam wable na Fatima wana Hadija wana Aisha wable belege kiwro waya tayibatu tibule se bele wimba bazana bele didi nage abala tayibat bele wimba bele bazana bele didi nage tayibina abala tayibina wa wimba bongbo ala isowo dos dukpo adini rozi subusul ki bederote beketi bedeira ala da cheche bongbo na de ke nouveau rukiro go bongbo lu de ke nouveau rogo bongbo ro alo wa tayibuna abala tayibuna wa li tayibate belelo do wombo bongo na belenege ala tayibatu wa to belemuna ulaika mena beleke de zamba bana da do na mubarrauna mimma yaquluna belebo jo boli ni na wonti bang matana ba gana wang matana lahum maghfiratun wa rizqun karim Allahu akbar lahum maghfiratun wa rizqun karim sabawana tette so wan janwe na arziki albarkange ku bombombonge kana anyo yege nyonyowe minale tayibina inge nyobungo bo min habisat ndana sabdala na dunya di fitina kala kidala gebe virus so ko alwata sunena na isuliya an dalasa isu wazu shaytanwa manna lesbilana ba varwa lobo bo sede na alu dana ne kada ne tose ba na sede riga hije subhanallah la ilaha illallah nyonyam bezim ma wem brengizi so de farila so de telase nyanzan so se nyala kadani nya bisuru nyosungo na nyan dimbana wahala wenki nyana walo me dana ngene be kala gabe dalasinyi hala wadata walage bana bogo na nyan dimbe kam jobela ku nyom jo wenini nyoyu ku bonde ne we kidan das damanamle eso de marage fa qul ala haqqu min rabbika faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur to bonu so joge awu ni bi moyna idezi awu ni bu do moyna aho
nga kide ona ro wala ma reproche na krese nyanga tese manu odos dona bekele hale na re wa gala odio ya ngoti se France ma ba kala wana France ya Londres fatu matinyo se so wa ngata na yanga dese na ro wanga lan critique ya ba kala wana le dende wiki ko watala sigi gedana klega dang matudo ero ka tatala sne kire dora hal ke do hi de lam ti yele de delinya na ndana aliro wonjo hale business alo akaw e da sata na balla lo aboni hiji salir gege du wa gurna da sata ngiti rose da zalos abalus nana koina asi wazi nyina sibusu dam se wa ga ka du nti vene yukuna de kate de kena buru hiji woroge so wondo albarka na telekala dada matina so dewa do datala se de matina dada la na datala se sifu ono vuna fo oni do vuna o ba wona ela so won krizolena na yorota zese malur biya no dozo do na madanda so maluro da jando luru no waldo na dada luru do hey deni so deni darabe kadisi so mana mondo ndenar walur biya no wana se mo danda se luru mas bien non wala nyalo ça suffit ça suffit kanya wona yuko ndama stobe mana mavanya misali nyanyi ide bunganes ado waluru bien non wala naga wazin ito lui awaluru nutunzu naga wazin ito lui waluru no nazana irazin ito lui egalo rodano wanemle yes nyana to mavanya misali seleni oruteni adini do gege de so avar ziki babu dopa gogo alo eso se folorona wa fo ki par biya abala no naza de vene do bu ka zobem nga bobo ena alo ba mata bani dama biya no naza be doda arzikuwe de benwe ababe boyuke bobo so alose ikokute lorodo boto alo loro ngo alo mur ki go bo kubri ni ma tonte na kazo so de yuko wonu adara de se fa ali lima yurit mo galanduwe ni mo alla wonbi bu moy mona biya wambe baznga be na bujo kazo be mbumbu de skuli be bujo jirma bo lora be mo ne walo be mo na idelu na bibia no naza saratu yuwe biya no naza ajambase biya no naza wazi be ka be de tekina badanar be amana be gezi be bendo bon force alu de loro danga se loro be amana abalo gwani e personala kare enalo sto nyano ndi bi yudana pezo ke vinomle asendi surule mongo aluna eso wafama mana lebu adaze mele lady amana alu je di sumo ha bdalam beke bdalam bidama la pep te du chob lege na re ko ne lor mo me be na le debia bidalam moko bonami bolni ko brema lo ma belega bojo din islam brege ki gonkin jelida bi yele ki de yede ke salamu le assalam dana suma bokpo ala no wale ayuko we bokpo bede be bobo na de hiru ada batabda be ala irama wanto kade inge kobru wantam ndinde ali kobe lili nyogo bo ala na nyege arziki wandale wadulo
nga bu zuri abgala ben ba loro ba chko ga ba loro abi use be lebe do bu zuri sosote e kanina yahudua e kanina ngene bele bondo se baloro ko dun kuna ma fami misali bem leli rawo dona ne garzi kuondo na ke finge megeze se zamadu wendi koka zamadu go weni jor ke wangwa ne solona debe ne de sous raison dati ngbode Togo, Benin, Burkina, Ghana, ngbode Niger, Mali wable ngoni Guinée ngabese ngoni zo Nigeria de era wo dona bakla da sisre amma Nigeria dar ziki wa gelna la da sisre Nigeria wen diko ka e fala da sigana be kay dera wo dona Nigeria de population singe kin dali que dona ya kin dali 200 millions kama do peso wada batadaga ba vongo 150 millions ama Nigeria darziki la das na ma das na bongo ba darziki bo yuzi ba da tala Nigeria ke darziki mu matisi ansara wasu dollar kodon ina shini chodona arge ba loro kodon aba loro kodon ade beranga ba loro kodon be eranya ze milliard ozurko eranya ze milliard ozurko daddi ci de ngene motose ngunyo wana yuko nyambe zembem rambe ze loro bia e wana yuko bia fu e bemwe bala université ba touré denwe na bulten de kina de arziki na lor no wale ya no dozu se be mobile ndana so wala tuta be ka dar arziki wada yuko wan be ze loro bia no bia ludu bia fu me bia ko e bemwe bala faya ba kele na arde kudunga waloro ya no wala ga waloro ndana kuburi nege bomona dene peut-être là c'est so de tonga dans ma tabi monyen 10 abi monyen dole ama nyonye de wembi nyom brusole na bekebe bakabi nyonye nyem bense bakamate so de tom ya nyozo le sin yeria se bisnat natra ay dada mate si ferda inama nuti'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa wala shukura inna nakhafu min rabbina yawma abusa kamtarira inna nakhafu min rabbina yawma abusa kamtarira ubroda matanamle bidaketlase eso se daketlase ngatre kena ko tlase doro ama irade bo ko tlase danada faman sha fali yumin wa man sha fali yakfur woni bi moyna dezi awoni bi moyna etole blena dogo na bedeke ba feneme na boko alaba taslami ademi ge malwala ademi vaso tufunu ademi valahira tufunu alimi dezi sese pozo to bolanda meme dege solo sese mega den bauna eso mbusu ko kono ko monama poko kono weni se kono lezmana boko kono weni ge ma fitina na nyonye dende mle ama ndosun walo ekokpo alo selene bedawru ne nyaja matubelena nyali adini da yani wi ne de zulum bem bese jahannama de naburu yoma likiyoma ben ganyo dono kama wombi so wazi ne de nyon jol bele we no gono nyo dunya na be kayna bela hakki mo dai sallamna ela abdona sese poko ala no wole abalo doke na lo kudo ndange range ege wezubunka do roye ege range be kage wezubunka do e vena le runa raselay be ka ban bere ina shaytani
bang bere ina shaitan ge ugi kila krozege tinda ero ne yuko si doka la na wale ya no duzi ya bita zimle ge dokena kudum e wana yide bayayi e wana yide e de yide ga abaliya mata fiyamle e fe fayana anya jarnya de yuko wanya ga nyogba la ncha aso with this is baloro ya na baloro bitado nye yuko junini anya gba lo kudum nginya la fupa ele de yelimjo ya de azumojo bede anyo gba lo kudum nge ndala sage wore ene bias bu furunya balzia da nada nyalan kunyom nyanja lili si zona we andi fere sungo dunya dina bola udage wa iyaz billahi dina kubri bu mona de bisnala kar de ni dama de kunyom be kala do e fosemiti woni sun woni monena en ban delisiri wa gelinya injili wa gelinya de darza ngo wa gelinya wa mugrade kanya nka ko bo ni yesese mende sumo yoyige mende sumo zolege be zibido akle ki de niege yeger ngana nyevene hije de lada ngunda na wumbi vlas de dana dado de badileni ya soroze de get tlasi na alake kentedna kalenjowa womo do vuti so de fu bandente babazrona nyana manu welemle be ego sarna woroga wobo setenble e dabana lelesi sama ego sarna woroga wobo ego sarna worna emuge no wane maza ege no wane age no wane be yese ege na zanne be de ketale Annabi sallallahu alaihi wasallam wongo nana Hadija na de beze barkete nani ga womo po nana Aisha wona bizu do ya kenire misalim leyo kama wombe be da kala adini kadana be dalla adini sinji Rasul sallallahu alaihi wasallam wo bona na Aisha bizu kenire bikana na Hadija ko wejo elenge jaze bizu nen sala bedeke tale plena abonga wazayu afubuga wazayu albaraka ga basolo kelagatom nyende zabone nlurubiya dabita si yelinya dadanata afubiya ko dama alunno fuwa dalurta e walu de buka danimle abalo sna bomo balurubu mu dadanata bale soloni bilena alana wala de kpawna ngbonde halno nazana babage darzage ko bombombonge ka dini de maraga ka bona lada anyo wona bide yuko alo mo de tinyo wo boy bilena nyali zibitida nge nyaga do fitina lada wonemo anya belen bengi ka zona ko nyone reddo lada wonemo anye vezi wimbrinda ngo se la kare se luru nya biana e luru nya biya wimbadro bangbaze nya idena e luru nya biya wimbadro be de kenya fitina na e luru nya biya wimbadro be genya wimbi vulazana ngamade belsi lele dan zin namle bi joyini ada zinti ageda zinti to aso afuzi ni de jilida abi mo wurane dro de kabese kamanya avara senyo gosi anya avara senyo bombesi anya avara senyo du anyo du senyo bombesi benyo ya butonyo abi ge benyo
se yubu mese nye de wo nyob tasne kidim ene se nye de na kidin yubede e kubri muslimuwa ala na bala de les de ke muslimuwa na de ga dini dinana se danun adini de nungaro de yele yahudu tere yahudu ke adini ye yahudu tere adini ye nasara tere adini ye anye ge muslimi ge nyala dokte belbe de mara nyali adini da ngo yahudu wala yadda anka yahudu wala nasara hatta tatabbi millatahum bla bla bojo blana yeldi tilde da dini de darsa de seki ke de dar bakadir kalen de biya allah babu yubatel sese aso wa gama no wi ni sese se dana so abalu dena bilaga billam aso wa gama se egese lene bilaga billam aso wa gama si getu zuni bilaga billam aso wa gama si gena zanni bilaga billam am muhimmu eso ibunai ede hiji taro buko bonai lele bidake ide hiji taro na nega nyana fitina wable nega nyana fitina wable kadeze na dan kapse Allah kadamba rose abge walu ogbonya kada bada wole sinyana isarati bada wole sinyana isarati da badani se sowa matitsi wala hunna misl lizi alayhi bi ma'ruf sa matiblana dibeng ni so gadezna war rijalu alayhi darja sisa ala midele na bo wana hakki muronna ngene mu wana hakki borna de den bawda amma ngesos amma abala de darza wagil ala e mu agaza abala alaro bi mana alo lana bal sujuda be ka balo ne alo kunyum ngaras se boko kwalo batasnya ngaras boko kwalo batasnya ka nya banyanye so wora wanyazam nyanye se wora wanyazam nyese abondowe nyese nyadowe nyese budowe internet de akontage eso wa gala ngela gaga da wo mi bi jode dina awu mo be gizi de kina bo fitina aloto se manali singbona luna manali singbalo ya singbo finidi aloya manali si kasona subhanallah alo mo de tinge de matra kan wa mata na ki ge jahannama amanyo abalo be nya buju ndatom naga wewi no na re konto se anya ni na sungbalo tanso wan bai wen belese awe belese nya bu na ye nya se so de fari le ge wen gizi ge se wo boy awa se so ngo bo fe ye wa bu na nya asom bo se le niggas boko gnyende yi ya no wane kama walo se la kalambane e ko alu no wane enena be dala boyo be ke mi si yo na men wo mo ben gita dini na boyo kwi no na zage abalo tene e de velene to kudunga se batasne yege ye wina to zoni karane bobo ke tora na medane ba matne ge kadani ndo se be gaselene e sokonale na soko na tozuni na soko na azame nega bazem no wani faina mena babe la suyuma bawo ba basi bukazo dana da de la wadi de drasa de wolwe chu bi ala babu yubatel sese abala no na abalo be faisala no na zaga se po bodo de sara bembe zebla ila kadane bembe zebla ila selene bembe zebla ila tuzuni bembe zebla ila nazane de dabale de so wazi be gana mo de solonde mle lili zole na wazulu so ka zo ge so wamu ne de sala ni klasi ama abuto sese boko paulo batasne hey
quelque va dindayo te bak va dini na pep bako palo bata snay fay ama ba geda ka so surutli nikahi je de marada na tin trowa wasa de kayasate ara la jahilisi akap te tege bogo bobo de marawado maramu angare abala teleto amada da talatane awe zinwe da bade ne tuna kaso na do modo konetele ba ga fanya no na zage amanya ga mata doroma be benya klabla koe lela ba ba wedi etele ela no siria solen kada ba we tilu ntisi ngatana e matu ntitin kalzi albe zandana ye gizu ga nya garanya de ben kare do dan dolo ta tal feina do trado towe na sofada niya bodon bozo malwa nesi malwa balo ya malwa balo alo sese se po da madonna polygamia muligamia mi ya suwe bodon bozo bele a bi da vena bozo ngombi so wa zina belega wezu wa yuko we bende bodon bozo simi bosi la mariage civil la c'est alo pulunga silona ya no wale bodon bozo malwa mabele weni wa bozo bele ka ge muslimina wa isna so e wona ta alo kubonge bodon bozo bele keliya nga bon bozo se kadane mle able njum ta se bangana nyo zuru se able bega se lene na tuzuni na nazane ya se ba bo zuru bele ngade da bega se lene na tuzuni na nazane adide tonga da ngati o buda ke talase e ba telito vunu na mi ngizi kikizi e delito vunu na mu ngba ke po ama kala mulo temenu nda ne zande da mabele me de dita na burge me de feze tage le doge se vezege se supongo na nare nya se le se kona lega na gidinge bidoya ze loroge se bakalu rubuna iga na gidinge elawa ngombelana na busurme ngati we yenege nyosi tango zamo donege ar kudum e dirike gidinge wendi ama rawe bade batala no wala no dozo so wado albarka ande bisi ta'amul wahid yafi yak ta'amul wahid kafi isneni ta'amul isneni kafi salasa nyana albarka ne asamo wodo do wembi kudum wendi e fo ya do bona se so no wala wendi be before wumbi no wala wendi before na no dozo wendi before be kabenga azia baze umar rasulullah wala namle albarka ga kigeza moda ki yelige ezra wazege na irayu ide ezra wazege na boro alukudum to bon dom nyosu wembi ada bata ama nda ngala no wala do ya do dozo du godo nyose apadan ngbe ti rose a cheni dar zikita kwane kudokuva balo cheni dengu wongovu ndana nyene so wala na to kiyele bodon do nyose e so ne de def ko nyomen ka so les da faire sinji arzuma kina wumbi so wa fuzi e tilida ru ko lamle dan da se de kabese de matmi da mati dan jade se sada da mati dan jade suwi ni bi moy na dezi to foni de tonge woni won jole na chole ngoda dam mele munuzu toni da ketlas abi mo do mo mige mi jowu mi jona e wade chole ama mi jole mi yu tom sojo ami yere mi yu tom sojo ami yere mi yu tom sojo mu yu tom sojo pikayukuna kala ko sojo ge abi ma nga so avuzi tilimi elami debe zetene i joroge sondo albarka ki yele du chanona ba varu alo wona ko kar rose ko kare veiga ma wona ko kar ba vai alo campagne se bane ni gabe la ko kar do wonde yu ama wale wane na warto rido toge e dalla nabur bakade ele do dantera halkuyu bela wablena asba falu bombosto ngene des bela na bo yukidin
ndana amadi ruwa ko kare babu vay do ba fay alo turo wanare daga arziki kono do de wa chad dana wanda yu na so fuzi itededa ka so ne de kunyon te de din islam e so urkubari ikitda e dokita kaza baka balay won kiki gon dunya da covid-19 e so urkubani etara danati baka fitina wa winti tele bodo jingiru abakarma de veri gonna war na dunya da se de ke solution la do win ka bodo jingiru abakar batantolona abe ben ko donkin kin ma suriye ko donkin ki de solution ge solonde na le hiru adelam belena batulu jingiru wa dunyarne batulu jingiru wa rawe zeso bazulu so kayuko dina mila le heri mizna wo mabafainana dazulu so na bodo balay kingi arasulu sidala al khairu wa dala saraso wondo balay wage gombisi bodo knamle adi dozole se kede de san batul jingruwa batul zumawa dede ino musulma wombasa se bodo kena malo wandana bazo badu sote wintiti jazbe de bazna adi badalu batul jingruwa to be gana bana somne adi batat pa dalili na krfay gonna jawon do se dalili kina programo do jingirwa baka wa dolo kiyane wa dolo fadwa wa dolo bankiwa irada tiliye wa tola kedi woro kana ba dolo sukuli daga biya wa jobocho 3 heures de temps bo wenemo 4 heures de temps bo wenemo condition ya sa marawe na ba sese era ka 30 minutes jingir dana kege bapi ba de feri rasa mezo fade dai ke 30 minutes dungo o so sede wana ki de tam na zuma do ko na ki de tam ngene be bezu ko na ngene ke nga bazuna ngene ke nga lena kelana aba ndolo ba dan dolo be kanawe ama boyu ba tele sala ha ci daga bawe boyu ba tele se kele ki be yeli yingirwa de ba da tolo te yeli ku donte ala rige bu zuru ku donge kama sode bana e sobru ko dosto ko donge mise kilmona mena kemle ko donge mise kilmona mena kemle pende gabo do sa ale 2021 de subo ko yuki de vaccin 2025 de subo ko yuki de vaccin nemi jom dramable min dora ibadalam baka badsam bedeze zumawa bazm bedeze zamawa de kamia mi jone si no musulman so bozmi so vonami song ba mi budonna krfais tasi raju ma bunga titibde kada dara zange ba satu winki da malwane toujours propre ande bo dos zibita ladini da zange sozo jingna senya zam halu pedina lele bemba da wole se basa na da zamne dada zamb dan vena boto da se pasam na basu dingiri dale de tlasige do ku don fu vete tna senya zam na zo dingiri zibita la ibada nga farando wate larat milnada bene badulu jingirwa burkina badulu jingirwa Côte d'Ivoire badulu jingirwa Ghana badulu jingirwa ngonde bo Niger Mali badulu jingirwa Uronze ge Togo ge jingirwa to uronze badake ino musulma ke yahuduwa take yahuduwa ga babo basi adinde ko joros de dema to am de ke yahuduwa ceresuma exidesuma adange katalada cerebe dange katalada bese zuma am de ke yahuduwa be katala tere zuma ke gerngana de sete zuma am de ke bela mi ge yahuduwa kukuwa nasarawa la soyuma dada mati o ela seria se da mati
ila siriya sidamate iso yangi na bu musana nyanni ko bu musana fatma dana mu bu musana bergen ne joge da siriya yeri ne de malaika wa bala da siriya yera ala umma na ne de halitar ne kala da siriya sidamate soni de kunyo ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك قلت وقولك حق ادعوني أستجيب لكم اللهم حنان دعوناك فاستجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا رحيم المساكين ويا ذو قوة المتين ويا أرحم الراحمين ارحمنا برحمتك تغنينا بها عن رحمة من سواك وصلى اللهم على سيدنا ورسولنا وحبيبنا وشفيعنا المصطفى الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.